hablarles algo sobre la santidad. Lo veo que todos están de blanco. No quiere decir que estoy en pecado, por si acaso. No. Escuche, la santidad. Hay un texto bíblico que dice que sin santidad nadie... Escuche, y el día de mañana yo le voy a enseñar que para uno ser íntimo de Dios es sencillo y es fácil. ¿Hola? Amén. ¿Qué es la santidad? Escuche, la palabra santidad quiere decir apartarse para Dios. ¿Cuántos apartados hay aquí? Amén. Quiere decir que el apartarse tiene que ver